Адунеи аҿы аҳақьымцәа рыстатистика ала, ииуа 1000-ҩык ахәыҷқәа рҟынтә аӡәы алымҳа ачымазара имоуп. Ҳтәылаҿгьы иҟоуп ари апроблема. Акраҵанакуеит асаби данилак ашьҭахь заа ихьуа ашьақәыргылара, ианаамҭоу ихәышәтәразы. Жәларбжьаратәи аиҿкаара ЮНИСЕФ ацхыраарала Аԥсныҟа иааргараны иҟоуп ари аус аҿы ахархәара ззыруа амыругақәа, иаартхоит хаз уада. ЮНИСЕФ ахаҭарнак Лиана Мканԥҳа лажәақәа рыла, макьана избам уи ахьықәыргылахо, ахәыҷтәы поликлиника, мамзаргьы ареабилитациатә центр аҟны акәу. Аҭҵаарақәа рыла ари аҩыза иҷыдоу ауадаҿы 40 000-ҩык ахәыҷқәа рыдкылара алнаршоит. Убри аҟынтәи уҳәар ауеит, атәыла зегьы ахы аҵыхәа иазхоит ҳәа. Иахьа уажәраанӡа ахәыҷқәеи адуцәеи ибзианы иахьынӡараҳауа злагәарҭо амыруга Агәыӡератәи ахәышәтәырҭаҿы акәын иахьыҟаз. Ҳара ҳкабинет аҿы игылоуп аудиометр ҳәа изышьҭоу аслух гәазҭо аппарат. Уи аппарат даҽаџьара Аԥсынтәыла џьаргьы иҟаӡам азыҳәаны, апроблема змоу ахәыҷқәа, адуцәа ҳа ҳҿоуп иахьаарышьҭуа. Даара ҳақәгәыӷуеит уи аппаратура анаалак, уи апроблема змоу ахәыҷқәа заанаҵы игәаҭаны диагностика ҟаҳҵоит. Аҟәа имҩаԥысуаз ардырратә семинар ахь иааԥхьан атәыла ахәышәтәырҭақәа рҟынтә аҳақьымцәа, хаҭала алымҳа ахәышәтәра знапы алаку, насгьы аԥсихологцәа, алогопедцәа, ахәыҷтәы ҳақьымцәа. Ладвитәи ахәыҷтәы центр аиҳабы аҳақьым Сандра Кәышкиа иҭалҳәеит алымҳа ачымазара шьақәзыргыло амыруга ҿыцқәа рхархәашьа, насгьы лԥышәа аҟынтә аҿырԥштәқәа аалгеит. Ибзианы измаҳауа ахәыҷқәа рчымазара ашьақәыргылашьа амаӡақәа дырзааҭгылеит. Ҳаԥхьаҟа Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны ацхыраарала абжьы узырҳауа аппаратқәа раахәара азгәаҭоуп. Шәхәыҷқәа ргәабзиара шәеиҷаҳарц азы инашәыгӡалароуп имариоу аԥҟарақәа. Урҭ рахь иаҵанакуеит атеребага абжьы мыцхәы ашьҭыхра аанкылара. Иара убасгьы ахәыҷқәа ахьҭа анрылала, алымҳа ачымазарахь имиасырц азы ианаамҭоу аҳақьымцәа шәрыдҵаала. Амра Мҷыԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.